បពិតព្រះគង់ម្ដាយសង្ឃដល់ចម្រើនហើយ សូមនិមន្តចម្រើននៅព្រះរតនត្រ័យ ជ័យមង្គលបំបាត់ទុក្ខភ័យរោគផលទាំងឡាយឲ្យវិនាសទៅ ឧទានជាប់អី មិនទេ Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvidasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa Manossā ca maṅgale neccantayaṃ ākaṅkhamānā sāvadhānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā bhojjā ca bhojanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati sukhaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Yanto nimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbītiyo vivajjantu โรคจัญไรทั้งปวงทั้งหลาย ปราศจากเถิด Sabbaro vinassatu ขอให้โรคทั้งปวงระบาดแน่เจีย Mā te bhavatvantarāyo อันตรายก็ไม่มีหนาแน่หลาย Sukhī dīghāyuko bhava ขอให้แน่ เจียบุคคลมีสุขได้สองมีอายุ อยู่เว Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā, sukhāya vedanīyā sampayuttā dhammā, dukkhāya vedanīyā sampayuttā dhammā, adukkhamasukhāya vedanīyā sampayuttā dhammā, vipākā dhammā, vipākadhammadhammā, nevavipākanavipākadhammadhammā, upādinnupādāniyā dhammā, anupādinnupādāniyā dhammā, anupādinnānupādāniyā dhammā, saṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā, asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā, asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesikā dhammā, savitakkasavicārā dhammā, avitakkavicāramattā dhammā, avitakkavicārā dhammā, pītisahagatā dhammā, sukhasahagatā dhammā, upekkhāsahagatā dhammā, dassanānapahātabbā dhammā, bhāvanāya pahātabbā dhammā, nevadassanānabhāvanāya pahātabbā dhammā, dassanānapahātabbahetukā dhammā, bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā, nevadassanānabhāvanāya pahātabbahetukā dhammā, ācayagāmino dhammā, apacayagāmino dhammā, nevācayagāmino nevācayagāmino dhammā, sekkhā dhammā, asekkhā dhammā, nevasekkhā nivāsekkhā dhammā, parattā dhammā, mahaggatā dhammā, appamāṇā dhammā, parattārammaṇā dhammā, mahaggatārammaṇā dhammā, appamāṇārammaṇā dhammā, ajjhattā dhammā, bahiddhā dhammā, ajjhattabahiddhā dhammā, ajjhattārammaṇā dhammā, bahiddhārammaṇā dhammā, ajjhattabahiddhārammaṇā dhammā, sanidassanasappaṭighā dhammā, anidassanasappaṭighā dhammā, anida Sakyāsana parikkhedhammepi vissatikkame tika dhammasaṅgaṇatagaraṇaṃ niyamasammataṃ. Tatyanantaraṃ vibhaṅgapakaraṇaṃ niyametaṃ. Pañcakkhandhe rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Tattha katamo rūpakkhandho? Yaṅkiñci rūpaṃ atītānāgataṃ paccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre santike vā tathikañcaṃ abhisaññūhetvā abhisaṅkhapetvā ayaṃ vuccati rūpaṃ khandho. Tattha katamo vedanākkhandho? Yā kāci vedanā atītānāgatā paccuppannā ajjhattā vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā tathikañcaṃ abhisaññūhetvā abhisaṅkhapetvā ayaṃ vuccati vedanākkhandho. Tattha katamo saññākkhandho? Yā kāci saññā atītānāgatā paccuppannā ajjhattā vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā tathikañcaṃ abhisaññūhetvā abhisaṅkhapetvā ayaṃ vuccati saññākkhandho. Tattha katamo saṅkhārakkhandho? Ye keci saṅkhārā atītānāgatā paccuppannā ajjhattā vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā ye dūre santike vā tathikañcaṃ abhisaññūhetvā abhisaṅkhapetvā ayaṃ vuccati saṅkhārakkhandho. Tattha katamo viññāṇakkhandho? Yaṅkiñci viññāṇaṃ atītānāgataṃ paccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre santike vā tathikañcaṃ abhisaññūhetvā abhisaṅkhapetvā ayaṃ vuccati viññāṇakkhandho. Ayaṃ khandhavibhaṅgo ti. Aṭṭhārasavidhena vibhattaṃ vibhaṅgapakaraṇaṃ niyamasammataṃ. Tatyanantaraṃ mahāpadānapakaraṇaṃ niyametaṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthapaccayo, uddapaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo, tipaccayo. Yena catuvīsatividhena vibhattaṃ mahāpadānapakaraṇaṃ dhammasammataṃ. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavantu. Evametassā kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjā yatheva asesavivakanirodhe saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhe viññāṇanirodho, viññāṇanirodhe nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhe saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhe phassanirodho, phassanidhe vedanānirodho, vedanānirodhe taṇhānirodho, taṇhānirodhe upādānanirodho, upādānanirodhe bhavanirodho, bhavanirodhe cittanirodho, cittanirodhe jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Munigamassa dhammo na ca bhayaṃ, ekakulassa dhammo sabbassa lokassa sadevakassa. Eseva dhammo yadidaṃ aniccatā, na khemaddhammo. Munigamassa dhammo na ca bhayaṃ, ekakulassa dhammo sabbassa lokassa sadevakassa. Eseva dhammo yadidaṃ catukkhatā, na khemaddhammo. Nigamassa dhammo na ca bhayaṃ, ekakulassa dhammo sabbassa lokassa sadevakassa. Eseva dhammo yadidaṃ anattā. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aciraṃ vatayaṃ kāyo pathaviṃ adhisessati, chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kalaṅkaraṃ. Yathā tiṇṇena kumbhāṇḍe uppajjati gocaraṃ, evaṃ jare ca mate ca ayaṃ uppajjati pāṇinā. Te atthaladdhi sukhitā virūḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hontu saha sabbehi ñātibhi. ญาติทั้งหลาย ทั้งบุรุษทั้งสตรี น้อยเจ้าบ้านใน ประหยัดปันใน สิ่งใดสักเจ้า จำเริญครั้งพระพุทธศาสนา เจ้าก็ไม่มีโรคภัย บ้านใน สิ่งใดสักพร้อมแต่ญาติทั้งหลาย ครบ គ្នា សូមពរនៃចិត្ត ដែលជ្រះថ្លាក្នុងព្រះរតនត្រ័យ នោះពរនេះចូលជាពរសម្រេច ចូលជាពរសម្រេច ចូលជាពរ